Jadi mohon maaf ya, tadi ada sedikit gangguan. Pak lupa untuk mute-nya nika. Nah, Pak niki melalui langsung Pak saja Bapak niki di tujuan. Seperti tadi tujuannya dapat dilihat seperti ini, dah. Ini tujuannya, peserta didik mampu memahami. Nah, definisi, menyebutkan bagian, terus menentukan contoh-contoh, terus wénten mengklarifikasikan penggunaan sor singgih basa. Nah, terus yang ketiga, selanjutnya niki mengenai sor singgih basa. Yang disebut bahasa nika wénten kata-kata yang disusun secara panjang, terus dados menjadi lengkara, lengkara punika dados paragraf, paragraf punika dados makalah, dados majalah, artikel, pidarta, puisi, miwah sané tiosan. Nika sané kabaos bahasa. Terus lanjut niki. Yéning mirengan anak mabaosan, bebaosan pacang makanten sor singgih, wénten sané mawirasa alus, wénten sané mawirasa andap, taler mawirasa kasar. Malarapan saking wirasannyané, basa Bali kapalih dados petang sora. Niki wénten basa kasar, basa andap, madya miwah alus. Terus untuk pemaparan yang pertama, Bapak mengenai bahasa kasar niki. Niki basa kasar inggih punika Basa Bali sané wirasannyané kaon, sering kanggén mamisuh miwah marebat. Niki basa kasar puniki kanggén maosang antuk anak sané sedeng gedeg duka, brangti marah, wiroda jengah, miwah kroda gedeg. Nika bahasa kasar digunakan saat orang-orang sedang marah, sedang gedeg, atau sedang jengah. Ring asapunapiné basa kasar puniki metu duaning salah menggunakan bahasa kénten. Patutnyané nganggén bahasa halus, nanging bahasa yang kita gunakan bahasa yang kurang halus atau andap. Nah. Nah, dengan demikian, bahasa kasar dapat dibagi dua, wénten bahasa kasar pisan, wénten bahasa kasar jabag. Pembahasannya niki mulai dari bahasa kasar pisan. Nah, bahasa kasar pisan inggih punika basa Bali sané wirasannyané yukti-yukti kaon. Niki benar-benar jelek bahasanya. Sering kanggén marebat utawi mamisuh. Niki bahasa kasar puniki digunakan saat kita sedang merebat, miegan, atau memisuh, atau mencaci maki seseorang. Nika digunakan bahasa kasar. Niki bahasa kasar puniki, bahasa kasar pisan puniki muncul ketika seseorang nika sedang merasakan marah saat gedeg atau duka miwah jengah nika. Jadi keluar saat kita sedang marah, saat kita sedang bertengkar dengan seseorang, maka yang kita gunakan nika bahasa kasar pisan. Niki bahasa kasar pisan puniki kawangun antuk kruna-kruna andap, maweweh kruna-kruna kasar sané ketah kanggén marebat utawi mamisuh. Niki bahasa kasar puniki dibangun menggunakan kruna-kruna andap miwah kruna-kruna kasar. Nah, niki bahasa kasar pisan kawangun antuk kruna-kruna andap, maweweh kruna kasar sané ketah kanggén mamisuh utawi marebat. Nah, niki pinaka ciri anak mabaos kasar pisan nganggén kruna pangetos kata ganti, kata ganti orang nika misalnya aké, kai, cang, iba, cicing, poloné miwah sané lianan. Nika masih banyak kruna-kruna kasar yang digunakan saat kita merasa marah. Nah, untuk contohnya niki contoh penggunaan bahasa kasar pisan bisa dilihat di contoh. Nah, niki contoh kapertama, ih cicing, delikan ibané, apa léklék ibané mai, awak beduda nagih nandingin geruda, yéning awak beduda kangguang tai urék. Nah, nika misalnya contoh dari penggunaan bahasa kasar niki. Nah, niki lagi ada contohnya. Nas bedag poloné, ba orahang jalan mara suud mapléster, ki jalan mara suud diperbaiki. Jaka masih sing ngenot apa matané. Nah, nika contoh penggunaan bahasa kasar. Ki malih siki. Dija poloné sing nengok-nengok, mara ada gaé, delikanga ibané, delikanga ibané jumah, sing san poloné demen matulungan. Nang ada maman, si malu poloné teka ngléklék. Nah, nika contoh dari bahasa kasar pisan. Dan masih banyak lagi bahasa-bahasa yang kita gunakan sehari-hari punika termasuk ke dalam bahasa kasar pisan. Oké, Bang, mangkin Bapak nglantur niki ke bahasa kasar jabag. Oké, bahasa kasar jabag inggih punika basa Bali sané kawangun antuk kruna-kruna andap. Taler ring asapunapiné maweweh kruna-kruna alus madya. Nanging kaanggén mabaos ring sang singgih. Dadosnyané basa Bali andap sané iwang genah nganggénnyané punika sané kabaos basa kasar. Niki basa kasar jabag puniki inggih punika basa Bali andap, basa Bali yang sering kita gunakan, nanging kita gunakan mabaosan sareng anak lingsir atau yang lebih tinggi lah gitu. Misalnya saat kita ngomong dengan kepala sekolah atau guru-guru, seharusnya kita menggunakan bahasa halus, nanging kita menggunakan bahasa yang biasa kita gunakan. Niki krama Bali sané sering mabaos basa andap wantah sang sor sané patutnyané mabasa alus. Sakadi wau basa kasar jabag. Niki wantah basa andap sané salah penggunaannya. Seharusnya kita menggunakan bahasa halus, nanging kita menggunakan bebaosan sané andap atau menggunakan bahasa yang sering kita gunakan duaning kebiasaan, karena kebiasaan kita dalam berbahasa. Nah, niki umpami niki I Madé lara matur ring Gung Dé. Patutnyané niki I Madé nganggén basa alus, duaning ipun nénten minep mabasa alus, tidak begitu bisa mabasa alus, utawi sangkaning kebiasaan atau kebiasaannya menggunakan biasa, ipun mabasa jabag. Nah, patutnya I Madé menggunakan bahasa halus, nanging I Madé menggunakan bahasa andap nika sané mawinan dados bahasa kasar jabag. Nah, niki contohnya. Niki contoh bahasa kasar jabag. Gung Dé, payu melali buin mani. Yén Gung Dé kal payu, payu milu, ingetang liunan ngaba bekel. Saya sing kal ngaba apa. Nika contohnya, seharusnya niki menggunakan bahasa halus, misalnya Gung Dé, kantun maplestiran bénjang. Yéning Gung Dé jagi sareng, élingang akéhan makta bekel nggih, énten seharusnya penggunaan bahasanya. Terus niki wénten contoh lagi satu. Nah. Niki Dayu buin pidan né kal ngaé tugas. Raga bin mani sing ngidang. Kal luas ka Badung ngalih bunga. Niki kabaos basa kasar jabag. Duaning seharusnya niki menggunakan bahasa halus. Misalnya niki Dayu. Nah, Dayu buin pidan né kal ngaé tugas. Malih pidan niki jagi ngaryanang tugas. Titiang buin mani nénten mrasidayang. Duaning tiang jagi luas ka Badung ngrereh sekar. Kénten seharusnya bahasa yang digunakan. Karena kebiasaan, jadinya seperti contoh sekadi niki. Oke, nika indik basa kasar. Basa kasar nika wénten kalih, basa kasar pisan miwah basa kasar jabag. Basa kasar pisan punika basa, apa namanya, basa yang yukti-yukti kaon atau benar-benar kasar yang digunakan untuk bertengkar, sedangkan basa kasar jabag niki basa handap yang salah digunakan. Nggih, mangkin Bapak lanjut niki antuk basa andap. Nah. Ki istilah basa andap niki kamedalan olih Ida Bagus Udara Narayana. Niki kamedalan duk warsa 1983, siu sanga puluh, apa, 83. Kruna andap mateges endep atau rendah. Puniki kategesan kanggén maminayan basa kasar. Niki basa andap puniki kanggén membedakan basa kasar. Niki sané andap puniki, basa andap puniki tios saking basa kasar. Sané andap atau endep punika wantah wirasannyané atau rasa basanyané. Malarapan paminas kadi ring ajeng, sida kabaosan basa andap inggih punika basa Bali sané wirasa basanyané nénten kasar, nénten alus, miwah nénten madya. Basa andap inggih punika basa Bali sané wirasannyané biasa. Atau bahasa yang sering kita gunakan. Nika nénten kasar, nénten alus, miwah nénten madya. Ki basa andap puniki kanggén mabaos antuk anak sané linggihnyané pateh utawi pepadan, sesama wangsa atau sesama teman. Ki basa andap puniki digunakan saat berbicara dengan sesama. Nah, misalnya kita dengan teman sebangku atau dengan adik, nika bisa menggunakan bahasa andap. Taler niki basa andap puniki kaanggén antuk sang singgih mabaos ring sang sor. Minakadi niki wénten baos i bapa tekén méméné. Ini baos bapa tekén mémé menggunakan bahasa andap. Ki baosan Gung Aji sareng Gung Biang menggunakan bahasa andap karena sesama wangsa. Terus raos bapa tekén pianaknya niki juga menggunakan bahasa andap. Raos bapak guru tekén murid niki nganggén bahasa andap. Baos raja ring patih. Kemudian baos pejabat tekén pegawainyane. Misalnya niki pejabat niki bisa dibilang seperti Bapak Bupati, Pak Kadis, Bapak Kepala Sekolah, atau yang lainnya berbicara dengan bawahannya. Kau menggunakan bahasa Arab, bahasa andap. Nah, niki wénten malih bawasta waji tekén I Madé ke menggunakan bahasa. Niki nglantur, nah, niki nglantur contoh bebaosan nganggén basa andap. Nah, niki pertama wénten raosan Luh Adé tekén Yan Jangol. Niki contohnya, Yan, Yan Jangol, yén to gandéng Yan ibi, nak ija Yan ibi to. Tepuk Luh Wayan ibi di jalané, pedaduan misi magelutan pra, jeg nyeg-nyeg asa tangkah Luhé nepukin. Nah, nika contoh mabasa andap. Niki malih wénten. Nah, niki raos raja tekén parekan. Paman, para patih, tandar mantri, kéto masih cai nyai jak makejang. Sangkalké ada gelah madadauhan, mapangidih apang paman muah panjak makejang sida parek tangkil buka jani. Mula ada ané mabuat lakar raosang gelah kaping paman jak makejang. Nika beberapa contoh penggunaan bahasa andap. Wénten juga niki bebaosan bahasa andap marupa tembang. Nika dalam Pupuh Ginada, Da Ngadén Awak Bisa. Menggunakan bahasa andap. Niki contohnya niki Bapak bacakan. Da ngadén awak bisa, depang anaké ngadanin, geginané buka nyampat, anak sai tumbuh luhu, ilang luhu buka katah, yadin ririh liu enu peplajahan. Ke contoh Pupuh Ginada punika taler kabaos basa andap. Ki dalam Pupuh Ginada punika madaging pitutur dari, atau madaging pitutur dari orang tuanya kepada anaknya. Nika mawinan dalam Pupuh Ginada yang barusan Bapak sebutkan nika bisa disebut menggunakan bahasa andap. Oke, untuk bahasa andap cukup sampai di sana. Mangkin lantur niki bahasa alus, bahasa alus, bahasa madya. Nggih, bahasa madya inggih punika bahasa Baliné sané makanten sakadi bahasa alus. Ki bahasa Bali sané wirasannyané sakadi bahasa alus. Nanging kantun madya. Niki seperti bahasa alus, tapi masih madya atau tengah-tengah. Santukan akéh kawangun antuk kruna-kruna alus madya. Ki bahasa madya puniki banyak dibangun menggunakan kata-kata alus madya. Ki basa madya puniki akéh pisan kametuang basa ring bebaosan pagubugan maprajana. Ki basa madya puniki banyak ditemukan dalam perkumpulan suatu kelompok masyarakat. Di dalam sebuah perkumpulan-perkumpulan, ke sering ditemukan bahasa madya. Nah, umpami niki dalam penggunaan bahasanyané, niki sepatutnyané maosang sampun, nanging kabaos ampun. Nika kantun madya, ampun niki masih bahasa alus madya. Niki nglantur niki patutnyané mabaosan inggih, nika kabaos nggih. Patutnyané maosang nénten, kabaos ten. Patutnyané maosang titiang, kabaos tiang. Nika miwah selanturnyané. Nggih, sajaba ring punika, basa madya puniki sering kaanggén mabaosang antuk semeton Bali sané durung pada kenal. Sané ketah mabaos matiang atau jero. Misalnya niki kita ketemu seseorang, "Jero, jero." Misalnya di jalan niki mau menanyakan tempat kan kita belum tahu orang tersebut, maka kita panggil jero, misal seperti ini. "Jero, jero, dija nika jalan mau jagi lunga ke Taman Ayun," kénten misalnya. Nika penggunaan bahasanya. Misalnya niki, tiang durung, tiang tan uning, tiang tan saking riki, kénten misalnya contoh percakapan menggunakan bahasa madya. Nah. Nah, untuk contohnya, contoh bahasa madya niki Bapak ambil dari penggalan lagu pop Bali. Penggalan lagu pop Bali Rajapala. Nah, niki beberapa Bapak ambil kata-katanya, "Jero-jero anak lanang bagus kenjing. Aduh anggon tiang napi mas pipis di alasé, matumasan sing ada dagang, bungah tiang nganggo sing ada nak nepukin." Nika beberapa contoh dari nika penggalan dari lagu, beberapa kata-kata dari lagu pop Bali Rajapala yang bisa disebut bahasa madya. Nah. Niki lagu pop Bali Rajapala puniki makanten sakadi nganggén basa alus. Nanging yéning uratiang, akéh pisan nganggén kruna-kruna kirang alus. Taler wénten malih lagu-lagu sané tiosan, minakadi sakadi Bungan Sandat nika. Nah, lagu Bungan Sandat nika akéh taler nganggén basa madya miwah siosan. Kebanyakan puniki lagu-lagu sané, lagu pop Bali sané nganggén basa Bali puniki menggunakan basa madya. Nggih. Dari yang sudah Bapak jelaskan puniki, sudah sampai di basa madya. Yang pertama, bahasa kasar. Bahasa kasar dibagi menjadi dua. Bahasa kasar pisan, taler bahasa kasar jabat. Terus yang kedua nika bahasa andap. Bahasa andap nika dibahas bahasa yang salah kita gunakan, seharusnya menggunakan bahasa halus tapi menggunakan bahasa kasar. Terus yang ketiga niki bahasa madya. Terus untuk bahasa halus niki akan dijelaskan di pertemuan berikutnya. Bahasa halus nanti dibahas di pertemuan berikutnya. Bahasa halus nanti dibagi menjadi tiga, bahasa halus singgih, bahasa halus sor, miwah bahasa halus madya, bahasa halus mider. Untuk bahasa halus singgih. Ini karena niki waktu sudah menunjukkan pukul 11.47, udah maju 2 menit niki lebih. Untuk pertemuan kali ini, Bapak sudahi dulu. Semoga kalian selalu sehat supaya nanti kita bisa bertemu di pertemuan berikutnya. Untuk kali ini, pelajaran ini Bapak akhiri dengan Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi.